public service. Enot ka. Malalaoman. Katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kitang ngunyan nin Lunes, pizza 31 kita ka na bulan nin Mayo, taon 2021. Mag-goodbye na ang Mayo, ma-welcome na kita kan bulan nin Hunyo. And about 11 o'clock, maurulay-ulay kita kan mga napapano na tema. Siri man po agko kitang posibleng maging guest sa programa ta. Piga tatry ko na ma-interview sa lawgan programa si Congressman Elry Villafuerte kan 2nd District of Camarines Sur. Baka swerte yung kita makontakta paring Cha. Naka-live na tayo, Cha. Okay, oh. At least naka-live pa lang kita sa Facebook live kan RP and DCKI. And good morning sa gabos niya itong mga Facebook live viewers. Sa mga parantabay ta sa mga transistor radio, good morning po sa Indo ka boss. I-play ta daw muna ninyo. Ayan, ipag-denit, ipag-nyo, nakaisip ang kirala ng mga nagpasalaw. Dalag kaming tabang kay Gob last March 25, 2021. 300 pieces of tiles and then 15 pieces cement and then 6 liters paint. So bali po nag-grant mo niya na aldaw ni Gob. So gusto mi pong pasalamatan si Gob sa permi niyang pagtabang sa samuyang eskwelahan. Nagdi po ako kay Congressman Elry Villafuerte dahil pumahagad ako ning tabang lamang sa pagpapakal ning bulong kang sakuyang agom na na-stroke mo katong March 28. Ay, ang nasabi ko po, tunay na magtabangan mga Villafuerte District pa po ang amo niyang si Louie. Kami po na sa pagtabang, sundo po ngunyan. Ang pamilya ko, nakakadamay sa pagtabang yung huli sa magayon na porsiso kan padalagan. Kan katuyang Congressman Elry Villafuerte. Dakula
po ang samuyang pasasalamat po sa iya. Tamaski po, para paano nakakatabang po siya sa iyang mga nasasakupan. Dahil niya po, pinapabayaan, lalo na po pag may kalamidad na nag-aabot. Ganyan po na nag-aging pandemic, dakol po ang sa iyang naginibuhan na tabang. Salamat sa imo po kung pagtabang sa samuyang mga taong nangangaipon ng tabang. Ay talaga pong magayon ang saindang servisyo po lang pang madalian kundi pang matagalan na servisyo. Talagang din niya po pinapabayan ang samuyang panuan. Pasin sa iba man na sa Camscore, talagang magaling. Masasabi kong ayos talaga ang mga Villaferte. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Oras na mga tugang, alas, ano na po? Alas 9:40 ni na of pagkaaga. Emancipation Patents and Certificate of Land Ownership Award sa Convention Center Capitol Complex, Cadlan Pili, Camarines Sur, nitong ika-19 ng Mayo 2021. Sa tabang po ni Pangulong Duterte, sa tabang po kandar Undersecretary Castriciones, ang sa indong dating pangarap sana, ngayon magkakatotoo na. Importante po ang aldaw na ini dahil ngunyan madidistribute na po ang mga emancipation patents at Cloaningdo. 102 titulo ng lupang na pamahagi ng DAR kung saan 125 agrarian reform beneficiaries galing sa iba't ibang munisipalidad ng Camarines Sur. Itong Cloa na po ito, yung titulo na ibibigay sa inyo ay isang simbolo na kayo po ay nagmamayari ng parsela ng isang lupa. Ang naramin mi po na arog kaini na i-award na nga ni ining mga titulo, siyempre po dakulang kaugmahan. Kay Secretary Jan, dakula ni pasalamat sa iya, tatinahan kaming ora kaini. Kaya makakabilo man kami kasamuyan daga na mapanuman mi talagang kadire. Nagkaroon din ng common service facilities sa mga ARBOS para sa Darcam Sur 1, nakatanggap ng isang unit ng 50 HP 4-wheel tractor ang Santo Niño Multipurpose Cooperative sa Bula at ang Darcam Sur 2 ay nabigyan ng isang unit ng delivery truck. Ngayong panahon ng pandemya, napatunayan po natin na ang mga magsasaka ang siyang tumutulong sa ating lipunan. Ang programang ito ay hindi may isasakatuparan kung hindi dahil kay Secretary John Castriciones ng DAR, Governor Mix Villafuerte, Congressman El Rey Villafuerte at Luigi Villafuerte. Maraming salamat sa serbisyong Kafuerte. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Mamarita ko taan ng makaulay si Congressman El Rey Villafuerte. Tangarig maaraman taan mga update kan sa inda pong programa, proyekto sa probinsya ng Camarines Sur. Lalong-lalo ng kadakol bagaan nagsasabing magayon. Mga proyekto ninda digdi po sa Camarines Sur, lalo na kan siya naging Deputy House Speaker and naging Deputy or Vice Chairman kan Finance Committee dyan po sa Kongreso. Alagad inipalan na cellphone ko partner, nakaanli ko lang kita, masubog niya ako kay Kong El Rey kung interview ta, kung ako maapod, paputol-putol, baka maanggot. Kaya sabi ko, ano daw kung siya na sana mag-call sa tuyang cellphone. Mayo kita digdi yung cellphone na nakaplan na pwede tang i-call sa mga magiging mayo pala. Anyway, mga tugang sa ko yung mga partner sa lado technical, Engineer Charlie Binaobra, bagong ligo, bagong gupit, bagong-bago ang forma. Thank you so much, pare ko. Alam mo na yun kung ano yun, ha? And thank you man kay Hermanang Monica Pirique. Hi, hello. Ako po si Monica Pirique Canlimasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Yaon man digdi si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager.
Siring man si Rodel Cesar sa information. Sa transmitter site, yan duman si Engineer Lindon Turalio and si Jimmy Gonzon sa to'y maskulado nga PSG. Mga tugang gusto ming makaulay-ulay ko ta na si Kong Elray ta mga pang world class bagaan sa iyang mga project ni Kong sa Camarines Sur. Saro na dyan ining project niyang mga expressway, Camarines Sur Expressway, yan. I-updatean na publiko kung kumusta na ini. Project na ini, takadako lang naghahanga. Tapang world class. Sinambit ng mga national highway ini. Ano to? Garo may nag-text sa tuya, Maya man. Wala ko may nag-text. Asin kung matatapos yan, dakulang bagay, makatipid sa pagbiyahe ang mga motorista. Di ba? Tangarig madalian na transportasyon kung ini pong bula Balatan Pasakaw Road. Matapos. Dangan iba pang mga project. Lalo na po ining mga programa ninda sa edukasyon na ang mga community college plano po ninda ni Gobmigs na gibo na state university. Mai-convert na po ito nga ning biskat garo mako-convert na sa barita ko i-convert naman to na maging state universities. Kaya dako lang tabang ini sa mga taga Camarines Sur na maanuan ta po ang mga akita mapatapos sa pag-eskwela asin madagdagan ang mga kurso kana mga community colleges sa buong Camarines Sur na kung saan po ang community college sa Baaw dakulang bagay sa mga estudyantita nagiging sentro na po kana sa tuyang edukasyon sa koleyo. Kaya kung ini madagdagan pa ng mga courses, mga iba pang mga magagayo na kurso, lalo pong madakul ang mga enrollees dyan. Lalo na kung matapos na po ang pandemic. Kung marurumduman ta si Gobmigs na tawanan pong award or recognition kan CHED sa buong Pilipinas, ang probinsya ng Camarines Sur sa pamamayo ni Governor Mix Villaperte ang kadakol-dakol na mga napatindog na mga community colleges. Dakol na tatabangan ng mga kababayan ta na mga nagtitios, nakairistar sa mga rayong barangay dahil na madipisilan pa na magpa-enroll sa mga ibang mga universities na mahal pati ang mga tuition fee. O dyan sa mga community colleges, libre na, may allowance pang itinatao sa mga scholar kan probinsya. Garo barita ko, nasa lampas 30 mil na nung madadagdagan pa. Kaya mayo man ngayong maraot kung Villaperte Guerrara in maging gobernador, sabi ni Elray. Maangayang maraot ang Villaperte nagdadagdag ang serbisyo, nagdadagdag pa ang ayuda. Okay, dapat ining sabi nga ni Kayan, programa kan medical, program kan probinsya, ma-sustain, madagos-dagos, mapahiwas,
papaiwason lalo, as in dadagdagan pa lalo ang sendang serbisyo medikal. Kundi gusto ko ta na si Kong Ilrian magtaram kaniyo mga magagayon nindang programa. Tadakol na mga kababayan kita na natatabangan po. Natatabangan na kung may mga pambayad sa ospital, natatabangan na maging libre sa bill. May pundo sinda dyan ni Gubmig sa Bicol Medical Center. Sa mga naoperahan, natatabangan. Sa mga mayong pambayad, minsan natatawan libre na bayad sa ospital dahil may kapuerte headquarter sa Iriga, asin sa Laucan, Camarines Sur. Nag-house to house an medical mission sa pamamayo digdi sa Iriga kana ining health on the go Skylab nagrampa saro sa Maygos na nag-aasikaso kan mga kababayan tang may mga kamatian. Yan. May mga hospital kita sa Rinconada sa Iriga, specialmente na mga private hospital na katuwang po kapuerte headquarters para sa mga naghihilang niya itong kababayan. Kaya magayon na programa ini na magdagos-dagos lalo pang mag-expand paiwason tadakol ang natatabangan ninda. Ano daw kung makisuya? Ano ang sanggatos pesos pa ding load? Mga pirang minutes naman yan na interview. Magkasuyo daw ako pwede kay Rodel. Magpaload na lang ako kani yung itry itang regular lang gayon na load. Isurat ko lugod maparing ko lang ni yung cellphone ni Kong baka magusto ng 100 lang regular body. Yan. Yun. Thank you pa sa favor. Thank you pa ko sa favor. Masupog kong ilreconday ko maano. Ayun, salamat. Okay. Kunday ko ma-contact mo niyan Sa kasaro pa gusto ko siyang maagada ng interview o reaksyon. Taday ko man makontak si Kagawad Joey Villaferte si Pokot. Taday ko man na makontak an agum ka ini para makauli ko dapit sa naging komprontasyon ninda kan sinda dumanan sa harong ninda ni dating Congressman Lando Andaya na konsen po naging mainit an turutuan na nindang doa ni Joey Villaferte and ni Nonoy na Andaya. Yan da ang pigi-istara na Joey Villaferte sa Sipokot, may bago ng kagsadiri, si Nonoy ng Andaya. O kaya niya ko, daw ang magiging reaksyon digdiyo niya ko ni Kong Elre. Pinsan niya bagayan pinsan niya yan si Joey Villaferte. Tadaman sa naging turutuan, garo baga may mga nakakatakot man na binutasan na pahayag tataramon ining si Nonoy na dahil siya pag-alasan boses, dahil siya takot saka garo makulog sa talingan dangugo na kung gusto mo nga palitong unta kadigdiyo sa daga. Ito bagang garo araw kaya ng garo pangbibinggar, pangaangat, tapos ipapanaon niya da kaya mga luting iyan, ipapangaran sa mga aki ni Joey Villaferte. Kung di sabi man ni Joey Villaferte,
Iningan dagang pigi-istaran mi, pagka sa diri ngayon kan sa moyang magurang ni Marianong Villaperte. Kaya sa moya ngayon ay bako na ngeta, may bago na ngayon kag sa diri kan dagang ini. No. Kaya medyo na nervyos man an agom ni Joey Villaperte sa mga reribayan ng tataramon saka sa mga binutasan na tataramon ni Andaya. Dapat po sa kung sisayan na may sadiri, yan ang aramon ta. Ano? Tan sabi may bago ng kagsadiri. Nagugat lang yan ta, iguda ang billboard baga duman, pinagpaskil sa tubangan kan na simbahan kan na Barangay North, Bilyasar Sipokot na ang nakabugtak. Babala, ang lupang ito ay pag-aari ng pribadong sektor, lahat ay inaabisuan ukol sa bagay na ito. Ayaw ng pangaran ni Attorney Rolando Andaya Jr. Kaya lang po, sabi man po kan Kagawa Joey Villaperte, sa diri ninda ining luting pigi-istaran ninda. Taigwana da kaya ning desisyon ang korte. Pero sabi man ni Andaya, may napupugulan siyang titulo. Yan. Kaya medyo naging mainit. Marinasan na po dahil man nagpatol si Joey Villaperte, mayo man nangyaring kurulugan. Although pig-entertain ni Joey Villaperte, sinunoy pinadagos pa sa arong ninda, para ko ta na magulay-ulay sa naman. Kundi garo may mga binutasan na pahayag na takot mananggad sa lado kan agom kan kagawad Joey Villaperte ta itong sinabing kung gusto mo ngayon palitungon ta ka ngayon sa daga. Garo niya ko maka-nervyos mananggad nangyari. Anyway, ita daw na makontak si Kong Elry Villaperte para maagadan ta siya nin reaksyon sa bagay na ini. Kung makontakta. Ayan, nag-ring na. Nag-ring na. May load na ng cellphone ko. Kaso dahil pa sinisimbag baka nasa meeting. Hello? Dahil talaga tigisimbag Hello? Hello? Paano daw ni? Dahil pa pagkapigaan. Sisimbag. Siguro busy or may ka-meeting. The number you have dialed is not... Baka may ka-meeting Sa ropang gusto kong ma-interview ko ta-open man ni si Congressman sa mga kaputan. Kung na pwede na ini pong mga community colleges barita ko kung congressman ang duwa ng Villaperte ang congressman ta si Gob Mix baga makandidatong congressman sa Rinconada kung duwa na sinda matabang-tabang na sinda na ining mga community colleges sa Rinconada madadagdagan pa. Sabi nga ni Gob Mix, plano niya pang dagdagan sa Bato, sa Buhi, sa Bula. Di lalong madakol ang magiging professional, as in lalong madakol ang mga kababayan ta na magiging disente ang trabaho, magiging angat ang pagbuhay. Pag dakol ang mga magiging professional. Lalo na ang plano kan sa tuyang gobernador Mix Villaperte, ma-convert ini sa Rinconada State University. Maging maging State University na tangari gayud, magdakol pa ang mga kurso, madagdagan ang mga paratukdo,
madagdagan ang iba pang mga pwedeng mga bagong courses na mai-opresir sa tuyang mga kababayan. Magayon ining project po. Kaya lang po, nag-ring lang baga, itry ko daw, kung itry ko daw giraray. Na nga niya ko, undir kita sa RPNDCKI, maagadan ta siya ng reaksyon. Hello po, baka busy baka may ka-meeting si Congressman. Nag-ring lang ay. Paring Cha, dahil siguro may ka-meeting Saka saro pa, ma-follow up ta itong plano po baganindang iconic Capitol Building. Saro ini sa mataoning kagayunan sa probinsya. Pwedeng dayuhong kita digdi. Asin maging modelo an sa tuyang bagong iconic Capitol Building. So na-update na kani. Saro ini po sa pwedeng dagdag sa tourism or turismo na pwedeng dayuhon an sa tuyang Capitol na bago maging pride and landmark, di ba? Parang Cha. Diyan man sa Camarines Sur Expressway, 15 kilometer, magayon ni Tapurlin ini. Tapos may mga siguro daluyan pa ng tubig o culvert pang pwedeng ilagyan para dahil mag-overflow ang mga tubig, lalo na tubig uran. Dangan ini pong may may special lane para sa mga bikers. And may biker lanes na igwa pang pwede pa mga single motorcycle dyan na agit langan na igwa pang agyan para sa mga tao, so sa mga sa sidewalk. Bakong arog kan ibang mga highway na nahaman kan ibang mga politiko na makatakot sa nagbibisikleta sa mga single motorcycle na na maaksidenteng mabundulan ta medyo bakong pang 4 lane ang hiwas. Bakong arog ka ini yung hiwas na ini na pang 4 lanes, magayon nun talagang ining maray. Kaya i-update sa tuwing mga kababayan ta may ibang mga opposition, mga kalaban sa politika,
may mga politikong kalaban kan Villaferte na garo na inspektor na pigpapara saro-sarong oros saon an mga project kan mga Villaferte. Dangan na ipinapaabot sa regional director kan DPWH sa dayta maaraman kung nasa pawan ang sendang project, kung naiinggit sa mga Villaferte, or kung ano ang pinakang hararom na rason. Para sa moya, ining mga project na arog kaniyo na bula balatan na Pasakaw highway ini, na 4 lanes ini, pang world class po ini. Daog pangani kani ibang mga patrabaho na mga highway sa ibang lugar. Saka quality da project ka ini yo, quality. So, kaya gusto tang ma-update kung na piranang percent na completion sa kaaraman kan public. Ta ini po makakatipid po sa sendong pag-travel. Kung kamo nagbabiyahe, diyan na ka umagi from Albay, part of Albay, southbound na nagbabiyahe, mabibenepisya raning makakatipid ng almost 2 hours gayud. Kung diyan na maagi sa Balatan, Pasakaw Road, luwas na yung dumana sa may partikan, first district kan Camarines Sur gayud, or second district na. So, dire-diretso, makakatipid man ang gaan. Ini man na Pasakaw Balatan Road, may may karahayan inita, ining garo kasabay na ini kan inaapod na tourism road network. Ining Pasakaw Balatan highway ini. Tourism highway na ini, kumbaga sa parang tourism road network na ini. Magayon nun ining project na ini. Katawang digdi si Congressman Sal Portuno, former Congressman Sal Portuno, and Congresswoman Jo Sal Portuno. Ang Balatan Nabua Road baga, sa second term pa lang ka ito ni former Congressman Sal Portuno, napatapos na. Ining Nabua Balatan Road, napagayon, napahiwas. Kaya po, dahil nga ni 30 minutes, kung hali kang Nabua, papasiring sa Balatan, kung dati-dati, mga more than 1 hour ka bago makaabot dyan, sa sentro kan Balatan, talubak-lubak ang kalsada dyan. Ngunyan po, dahil sa konkreto na gabos na tinampo, ay dahil pa nga ni 30 minutes, yaong ka na dyan sa sentro kan Balatan, Camarines Sur. Kaya sa mga taga-Balatan, part of Nabua, intirong nag-rukyaw sa kaugmahan, kana ini po mapakompleto na anpak konkreto kan tinampo sa sinambit ng lugar. Dangan nadagdagan pa kaining inaapod na Pasakaw Balatan Tourism Highway, lalo pong nagayon mga tinampo sa parte kan Rinconada area. Ansaro sa mga legacy ni Congressman Sal Portuno, yan Balatan Road. Ini pong Iriga Anawan Road na anluwas kayan, partikan Ocampo Camarines Sur na, kunday ko napapasala. Magayunon man dyan na marayaan tinampo sa kamahiwas. Ini ngaywing ini. Kaya ini ang mga bagay na gusto tama na pasalamatan sa mga legacy. Kana mga Portuno, digdi po sa Rinconada area. Arog kaning mga legislative building dyan sa Labuha, sa Buhi, may gigibuhon pa. Ang mga legacy ini kan mga Portuno, nahiling ko tas indabaga po, dahil naman mga kandidato, paingalo naman si Teacher Jo Sal, na magkandidato liwat, dahil naman siya ma-re-elect na congresswoman or representative kan Rinconada. Maging si former Congressman Sal Portuno, paingalo naman sa pagkandidato, kundi garo matabang na lang as campaign manager, kay aspirant Congressman Mix Villaferte.
Pero ang kagayunan po, nahihiling ta po sa pirang taon na pag-serbi, kung 12 taon man na nagserbi ang mga portuno o sumubra pa, nahiling tamang po talaga sa mga portuno an sa indang taos-pusong pagtabang, sincero asin talagang nag-perform ning husto sa Congress. Nagpailing ning kadakol na mga accomplishment ang magagumdigdi po sa Rinconada area. May mga scholars na tinarabangan, mga professional na iba. Ining mga patinampo, mga slope protection sa mga river, mga tulay, mga patinampo, mga national highway. Ini nga ni pong nabuwa diversion road. Saruin sa Legacy Pakan Portuno. Iyan po ang ipapadagos man ng mga legacy kan Portuno. Ipapadagos po yan ni aspirant board member Sal Portuno Jr. ni JP. At although paingaloan magagom na Portuno sa politika pag abot kan 2022 election, si Sal Portuno Jr., si JP, iyon naman ang maribay. Mga maedad naman sa Kong Sal and Kong Griswoman Jo Sal, ang maribay sendang sulusulong aking lalaki. For board member po yan. Kaya kung ano man itong pagtabang nindo sa magagom, may man ang ahagado ng tabang sa endo manggiraray. Kung kamo man po kan mga panahon na tabangan, siyempre marumduman kamo. Arog sa namang kayo digdi sa ibabaw kang kinaban. Pero ang gusto ko lang na ipasabot sa publiko, may mga project po kita, ang mga politiko, may mga legacy, tangible man yan or intangible, mga naihiling, saka mga day naihiling na mga tabang. May mga politiko na day naman pigpaparapalaag ang mga pangaran ninda sa mga project. O dyan baga sa First District, igwa dyan Andaya Highway, o ipinangaran sa Andaya. O dyan manggayad sa partido, baka igwaman dyan Puente Villa Highway. Pero ang pundo hali sa buwis kan sa tuya pong gobyerno, kan mga namamanawaan. Bako man yan hali sa bulsa o bako man sa diring pirak kan mga politiko. Pero ang mga pangaran yaon po sa enda pong mga project. Ang binibilibang ko lang ta an Portuno dai pigpalaag ang sa endang pangaran niya sa mga project ninda. Halimbawa, Portuno Highway, mayo bag akong nadangog kayan. Magin sa Villafuerte, ini nga ning Pasakaw Balatan na Bula Road, highway, tourism highway ini. Dahil hindi ipigpangaran sa Villafuerte Highway. Ining Camarines Sur Expressway, na 15 kilometer, 4 lane, with waterways, bike lanes, and sidewalks. Dahil ipigpangaran sa Villafuerte ang project. Kaya nagsasalo dulugod ako sa araw ka ni mga klaseng politiko. Dahil aram kan public na bakong sadiring kwarta yang kan mga politiko. Kaya ano man tayo pangaran, kung di makita may ginibo, tayo igwaman talagang mga politiko na gusto ninda ibandiran sa indang mga pangaran sa project na pinaggastusan po kan sa tuyang gobyerno. Nangurog na kan gobyerno nasyonal. Igwaman mga politiko na nagtataram na ipagpapadagos ang mga legacy. Kaya itong mga nainot ng mga kapamilya na nag-serve sa publiko sa saindaman ng mga lugar. Pero may mga politiko man na por medyo sa rivalry, ribalan sa politika, minsan ang mga legacy ginagaba. Tinatanggal o riniribayan o ginagaba hanggang sa legacy. Kaya ito pong mga nainot na nagsirbing mga politiko napapara
asin day na narurumduman ninulita rin bayan ginaba anak mga legasing gusto man ako ng maipreserbar asin ipagpadagos kanibang kapamilya kanibang mga nainot na nagsirbing mga politiko sa nasyon kan Pilipinas. Ay go dyan na iriwal-iwal, baralik-balik, girarayan buot para ipagpadagos daan mga legacy. Alagad pag-abot ni oras, ang legasing gustong ipahiling, ren, iribayan na anibag ginaraba pa. Ay, inda tayo. Ay, Diyos ko. Itry ko daw garari si Congressman El Rey. Kung ano na. Gusto ko man ma-interview si Kong El Rey, an issue bagalig di sa iriga, mayo dang hospital pa lang. Mayo dang pang-gobyernong hospital. Oh. Kaya ang napot ko na dyan, kung in kaso manggana, 2 bilya perti sa Congress, tatabangan daw kita na magkaigwa ni na government hospital sa Eriga ni Kong El Rey kung dawa yaon sa 2nd district di kung ang congressman digdiyo si Gubmix, yun ang congressman ano daw tabangan niya si Gubmix na magkaigwa na lagod ni na City Hospital an Iriga ta si Gubmix sabi kan mga tao magpagibong Camarines Sur Provincial Hospital lagpagibo sa Banasi Bula. Oh, di ba ang probinsya ning Camarines Sur namati ang internal revenue allotment. Kon an Camarines Sur igwang bilyon 3 billion gayud na internal revenue allotment namamatian kan publiko. An pundo ginagamit asin itinatao sa public in forma de serbisyo. Aro gani yung Camarines Sur Provincial Hospital na gigibon ng full-blown tertiary hospital. Asin magiging eksperto sa inapod na trauma in accident. Nabubugtakan na po kan probinsya ng Camarines Sur sa panginot ni Governor Mix Villaferte. Nin CT scan, mahalon po ang CT scan pero ipoprovide ninda yan baka next month igwa ng CT scan ang Camarines Sur Provincial Hospital na nakabase sa Banasi Bula. Lalagan paninda ni na dialysis equipment or machine na ang mga pasyenteng hali sa Rinconada dahil na magparapaduman pa sa Bicol Medical Center. Ta sa mga syudad sa enterong Pilipinas, kadaklan igwang mga city government hospital. Ang sabi kan Villaferte, Iriga City, wara ki city government hospital. Kaya iyan ang hagadon tang kaputan na kuning kaso po duwaan manggan ng Villaferte sa Congress. Ano daw kung tabangan ninda na magkaigwa kita ng city hospital or government hospital sa syudad kan Iriga. Tad dyan sa Bula, igwa na kita dyan ng provincial hospital na magiging kahawig ang serbisyo po kan Bicol Medical Center as in BH ining Bicol ining sa ano ni sa Legazpi City. Oh, tan Legazpi City gwa an ligaw gayud baka andalang kun igwa naman diyan ning ano ta city naman bagayan. Tadigdi kadaklan sa Iriga ang mga ospital pribado. Medyo mahal-mahal ang bayaran pag pribado. Sa pribadong hospital pati dai ka basta makaluwas kun pasyente ka na dai mo na clear an sa imong bayaran sa ospital kan sa imong pag-stay kan ika na confine kung kinakaipon pa dyan na may mga promissory note may mga garantiya ka or iko-collateral na mga pagsasadiri bago ka tugutan na makaluwas ka na mga ospital lalo na kung pribado. Pero kung igwa kitang government hospital libre
may requirements lang, pero daing kayo malalabot na sa imong bulsa dahi ka may stress mag-disponer nin pambayad sa hospitalizations bill. Ana siguro, date lang na disponer, ana pag bakal ni na mga bulong. Pero kung matawan pang libreng bulong, dako lang kaginhawahan sa mga senior citizen, sa mga naghihilang na mga hoben, maging sa mga misis na nangangaraki, asin ni Bapa, na may concern sa salud kan mga tao. Kung baga digdi sa iriga, an issue sa naman po digding magabat na pinagbabatikal sa administrasyon ni Mayor Madel, iyo an mayo ning hospital na pang gobyerno. Kan maromduman nindo, kan maglaban si Madel, asin man si Nonokoy kan panahon, na si Nonokoy Alpiloria ang pasalado kan Villaferte, asin Portuno, saro sa pigmawot pet project kung siyaan manggana ni Nonokoy como kandidatong mayor ka nakaaging eleksyon, magkaigwa po ning city government. Kanya lang po nga ni kikipag-tusayan sa konseho sanggunian panlungsod kan iriga an mga kalyado kan Villaferte na sinda Councilor Edsel Di Maywat, Councilor Buboy Guibarra na ipaglaban ninda na mapugulan ang administrasyon ni Mayor Madel na ang pag-utang nin labi sa 250 or 275 billion pesos para sa pagpakonstruir nin amusement park pugulan. Dahil mas priority kan mga taga-iriga bako ang magkaigwa nin Ferris wheel o libangan sa mga taga-iriga dahil sa panahon ng pandemic mas gusto asin pabor sinda kung ang pag-utang nin kantidad sa labis sa 250 milyones de pesos kana liderato administrasyon ni Mayor Madel gamiton sa pagpakonstruir nin bagong government hospital sa siyudad kan iriga na iyo ang mayorminting kinakaipuhan kan mga tao sa panahon na kita nag-iiwa sa sinagaatubang nin peligro sa buhay darakan COVID-19 pandemic sa enterong kinaban. Kanya lang po kung ipapadagos man ang gadini kan administrasyon ni Mayor Madel na magpakonstruir na bako gayong timing sa panahon dahil kan pandemic, baka po may masabi mananggad ning negatibo ang mga taga-iriga. Kaya mas maray na kung talagang ang mga opposition councilor ta masuporta tabako man dasindang mga anti-progress, anti-development. Kuning kaso mananggad matugutan, kansang ko ang panglunsod na si Mayor Madel maglaog sa sarong kontrata, memorandum of agreement. Matawan siya ni na approval kan konseyo na makipag-kontrata sa bangko para mag-utang nin siring kadakulang kantidad, gastuso na sana po sa pagpagibo ng government hospital. Although, pagmati ko, mas marayman po na nagdadangog ang administrasyon sa boses kan nasalado kan oposisyon. Kung ini po, ikakarahiman. Asin marayman ang oposisyon na masuportaman sa administrasyon daw magkasalungat sa partido politikal basta sa ikakarahay po kan publiko. Kisa man, iporsigita na magkaigwanin amusement park sa karagdagan na revenue collection, sa karagdagan na employment sa mga jobless na mga kababayan ta. Kisa man sa sinasabing maray na target income na dadaraon kan amusement park,
na ang target ngayon is 10 million a month or kada bulan. Or kung sa kada aldaw 300 pesos o 300,000 pesos ang kada aldaw na target income. Iyan kung mapipirak ang mga taga-iriga asin kung dakol na mga dayo asin bakong bawal ang inaapod na mga gatherings kan mga tao. Pwedeng matarget yan. Pero susog po sa mga guidelines, policy, patakaran kan na sa tuya pong gobyerno sa pagbabawal sa mga tipon-tipon ay naku, de po yan matatarget. Income na dapat matarget kan sarong proposed project na amusement park. Kaya ako nang hagad kan mga taga-iriga, government hospital, masakit man pero kung iingwahon gayod kan nakatukaw na namamayo kan sarong lokal na gobyerno, baka pwede man. Kung ano lang ang maitaong serbisyo kan sarong government hospital, basta agko basang kita sa di gayod. Na government hospital na iyo na hiling na kulang pa. Iling plaza, magayon man na nahihiling tang magkakaigwanin na water dancing or fountain, dancing ano yun? Dancing water bagayan na may iba-ibang kulay na magiging attraction man po yan asin nagpapahiling kan tunay na lalawgon kan syudad kan iriga kung an sa tuyang park, city park magayon lalo na kung Banggi na magkaigwa po kan siring kaning fountain water, dancing water na inaapod. Magiging attraction man po yan. Kaya lang po, kadakol na mga priority project na dapat iyo ang tawanan ng atensyon kan sa tuyang gobyerno. Ang City of Iriga, sarong magayon na syudad. Napili nga ni Gobmix na digdisinda mag-star para sa future family niya, na pamilya na siya, magiging daddy na. Dahil magayon ang Iriga City, mayaman pa kita sa minerals, sa mga kabukidan, mayaman pa kita sa kakahuyan, sa palibot, sa mga landscape, mga reliyoso asin mabubuot at mga taga-iriga. Pero may mga dapat priority project kita pong dapat gibuhon ang mga nakaturukaw sa satuya pong gobyerno lokal. Saro na dyan ang pagkagurumo kan bulos kan trapiko sa satuyang obserbasyon. May mga syudad sa ibang lugar sa nasyon kan Pilipinas na ang mga park ninda ginigibong paradahan or parking space ang ibang porsyon. Nagiging garo circumferential road, nagiging laogan, exitan nin mga bihikulo. An austere or outer portion lane of park, city park kan ibang mga syudad sa nasyon kan Pilipinas. Pinagayon ninda na nagiging exitan, laogan kan mga bihikulo kaya kulang ang pagkagurumo kan bulos kan trapiko, nagiging alternatibong tinampo. Digdi po sa toya sa irig asaro sa tuyaw ko daw digdi yun pagkagurumo kan bulos kan trapiko. Dahil kulang kita sa design. O arog kan mga mall, ang mga mall sa Naga, nagiging parkingan kan mga bihikulong ma-shopping. Digdi sa toya mayo kitang nahiling na mga malls sa iriga na an irarom or misanin or irarom kan mga mall nagiging parking space kan mga bihikulong nagdadayo sa sarong lugar. Kaya paano po maasenso ang negosyo kan syudad kan iriga kung ang mga madayo na may mga bihikulo nagkakarap-karap kung saan makakapag-parking kan saan tang bihikulo. Dahil kulang kita sa espasyo nin mapaparkingan. Kaya kung naggibulang kuta na nin maorag na disenyo para sa city park na anibang portion kay ni maging entrance exit nin mga bihikulo,
or maging parking space sa ibang porsyon, kung napakaray lang po guys sinaging mga enot na design, urago na maray ang pagka arkitekto as in engineer na nag-iibo kayo, magayonon ko ta na gayod. Tayo ang kulang. Sa may partikan merkado, may mga nagkakaburundol na dyan ta. Nagigibo ng entrance sa nagigibo ng Garoser, Conferential Road na, kan mga trimobile. Magin sa laog kan merkado publiko, ag kuna nagkaka-religis ang tiil. Taminsan yaon so tricycle, motorcycle, nagbibisikleta, so naglalakaw na mga nagsasaod. Yaon pa so mga kariton, kan mga nagdi-deliver, nin mga produktong paninda. Mayo po, garo, inian mga bagay na dapat kutaan na natataan na atensyon. Simpleng bagay po, parking space, mga tinampo, kulang kita ng mga alternative road. Kaya minsan po, problemado man ang nagdadayo sa to para mag-shopping sa iriga, nin mga parking space. Bilang mga tugang hanap buhay daw, alat daw, itay ko daw garara si Congressman El Revilla Verde kung makaulay ta na bago kita maghanap buhay. Well, mga tugang, mahanap buhay lang kita, paring Cha. Paring Cha, ipasok na natin yung mga, mga hanap buhay. Palayogan ko pala ng belated happy birthday si Mayor Persimbulan kan Bula Camarinesor. Barita ko, dahil ngayon naganda si Mayor ta, bawal pala ngayon niya ng mga handaan. Anyway, happy birthday kay Mayor Persimbulan kan Nabua Camarinesor. Pero padagos siyang nananaupo ni na ayuda sa mga taga Nabua na nasa irarom ng quarantine sa mga barangay ninda. Sige siyang panahong ayudang pagkakan. Good morning kay Hermanang Monica Perique of Limasol Cyprus, nag-watching kay Hermanang Melanie Mendoza, thank you so much Endo. Kay Mr. Mr. Dirk Van der Geisen of Limasol Cyprus, good morning. Thank you so much for watching. And kay Ma'am May Gladys, good morning. Kay paring Roel Aligarbis Grado. At kay Ambo Marvin Malco also watching. Thank you so much. Of San Juan, Iriga City. Kay Kapitana Ami Oleya, good morning. Sa Barangay Council kan San Juan, sa kaki Manoy Tepen Oleya, good morning. Sharing man ki Ma'am Pen Salvador, thank you so much for watching. And ki Jimmy Guanzon, sa to yung kaibanan digding PSG. Si Gina Barameda o Bao Camarinesor, thank you so much for listening. Asin sa iba pa pong mga listeners, thank you so much sa pag-antabay sa mga transistor radio. Si Hermanang Michelle Pasiti of Naga City, good morning po kuya.
I'm late po. Katatapos lang po kasi ng misa sa amin. Kaya busy po ako dito sa mga pasanta Cruzan. Bawal na sila gayon ng mga activities na araw kayo ngunyan, ano? Kasi sige, iwasan na magkaigwanin na ano po, awaan ng COVID. Kaya magayon man na makatabang kundi likay sa na maray pirmi. Si Ma'am Alicia Malonda Nera, nagawatsing. Thank you so much, Ma'am. Diring man kay Irmanang Maureen Medroso, si Doña Maureen Medroso, si Irmana kan Villa Oviedo, good morning. Thank you so much for watching. Stay safe ka mo dyan, Pirmi. Good morning po, Sir Joe. Keep safe always po, from Gina Baramida. Thank you so much, ma'am. Good morning po, Brother Kuya Joe. Have a blessed Monday po at sa lahat ng mga staff at mga parking ng pakinig. Mga listeners ng program nyo. God bless sa lahat. Keep safe everyone. Thank you so much kay Doña Maureen Medroso. Sa kuyang Irmana, ano? Dakol man na hearts na pigsen si Irmanang Monica Periki naga-watching. Thank you, thank you. Mga Irmana kong abang gagayon, abang bubuot, mga matinabang sa mga tugang na nagtitios-tios na arog ko, ano? Paring Cha, anak mo yun na kita, paring Cha. Busy si kong Ilria, dahil ita na kukontak. Ay nagre-ring man, dahil nagsisimbag-baka na sa meeting siya. Anyway, may mga aldaw pa man na maarabot. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama ang sagot yan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abok, sipon, kulog sa tulak, joint pain o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store.
Mga tugang ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan asin iba pang peligro sa buhay asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna,
maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Mga tugang, good morning, good morning. Sa mga late tuner ta, good morning man sa Indo Gabos. Good morning kay punong barangay Dan Drib Nacario Abonite. Kahana barangay Santa Teresita, Iriga City. Nagapasalamat man siya ta kan sarong aldaw. Piga pasyaran siya kan Camarinesor Provincial Capital Medical Mission. Saka itong Health on the Go na pinanginutan ni Skylab na Grampa Regalado. Sa gabos na mga medical staffs. Katabangan barangay health workers, mga SK Council, sa panginot ni Giovanni Puliente Andalis, Barangay Tanod, headed by Chief James Ribolado, na nagtarabang-tabang para maging successful ang ginibong medical mission dyan kan grupo ni Skylab na Grampa Regalado. Asin kan Camarines Provincial Capital Medical Mission headed by Governor Mix Villaferte and Provincial Administrator Luigi and Kong Elry Villaferte, saka ni Vice Mayor Rick Soliva kan Iriga, asin kan Team 1 Kamsur, 1 team or Team 1 Iriga. Grabe ang pasasalamat niya at haros lampas sa 300 na mga kababayan dyan. Constituentes ni Dan Rib ang naserbisyo ang kan Kapuerte Medical Mission. Daradara ang diagnostic van, dakol na tawanan in libreng laboratory test, ECG, X-ray, ultrasound, asin mga vitamins, iba pang mga bulong na tanin na libre na chikapan ang sa iyang mga nagmamati-mating kabarangay. Saro sa gusto kong maaraman kung saro sa Dakulao na project niya dyan, sarong modernong hinaapod na evacuation center, natabangan pa yan in the GovMix and Kong Elry kung nagpuuna ang construction. Na ang barita ko, modernong evacuation center, di magayon ini, na nagkakantidad sa 35 million pesos. Sa Iriga, baka yun ang pinakamoderno as in pinakamagayon, pag nahaman, napatindog na, nasabi ng proyekto. Sabi ni punong barangay Dan Riba Abonite, mapa-interview da siya ngunyan. Kaya lang maalas naman po, baga mayo pa. Siguro nalingaw. Pero may saro man siyang tataramon. Nagpaltos lang niya na aldaw. Ano niya ako kapitan, mabalik ka sa pagkandidato, pag-aspirar City Councilor. Permi na nga Joey. Last election baga niya ako, medyo naglaluya-luya. Dahil ka nakabali sa 10 ng garanang konsyal. Ano niya ako, araw mo na kung mga nagkulang sa kandidato. Tadi na aksyakan sa iyang pinsan, si City Councilor Botchoy Abonite. Iyo ang nanggana sa Abonite. Dinaog si Kapitan Dan Rib Abonite. Pero kung hiling-hilingon mo, mas mayaman ini. Namagurang ka ni, may negosyo, mga hardware, contractor, ang pamilya ninda. Tapos may kumbaga sa kung sa puhunan, mas mapuhunan din eh. Pero dinaog siya sa laban ni City Councilor-elect Botchoy Abonite. Palibasa nga niya ako, ama ni Kagawad Botchoy Abonite, haloy man na nagserving City Councilor sa Iriga, si former Councilor GC Abonite.
Kaya ano niya ako, makandidato ka manggiraray. Ngunya na 22 eleksyon. Ay, iyo pa nga Joey. Pero siya may sarong tataramon, pero ngunyan lang nagpalpak. Sabi madigdid ata mapa-live interview, mayo baga. Ang maorag sa politiko, talaga itong may words of honor. Pag nag-iyo, iyo. Pag mapa-interview, dapat tanag-iyo. Gibuhon. Kung di makaka-utob, magpa-abiso, ano? Joke lang. Oy, digdi sa Eriga, sure na da. Naan pambato kan Team 1 Iriga sa kargong mayor sa maabot na 2022, Rex Oliva, si Vice Mayor Rex Oliva. Kung hihiling-hilingong kayo nindo, kwalipikadong mareman ni si Vice Mayor Rex Olivang magkandidatong mayor sa Iriga, taenot na enot. Nagpon ini sa pinakahababang pag-service sa mga tao. Nailihir gayud ini yung barangay Kagawad o nailihir pang punong barangay sa barangay San Francisco kan siyudad kan Iriga. O tapos nailihir na board member, naging matibay, awarding outstanding board member pa ini. Tasaro sa matibay ining bukal kan probinsya ng Camarines Sur na nagrepresentar kan Rinconada area. Dakol na mga resolusyon, ordinansang pinagpasar. Kung hihilingunin daw sa achievement performance, maurago na maray, pati sa work experience niya sa gobyerno, sa pag-service sa publiko, mahamutan sa iyang pangaran. May barita ako na may mga pasurbi na sa mga Facebook na kung sisidaan bubutuhan or papaboran nito sa maabot na eleksyon. Kung maglaban nono ko'y Alpilor for mayor and Rex Oliva for city mayor. Kaya lang, mayo man gayud basihan sa Facebook kan mga naghahapot na garo style survey kung na ano ang basihan. Ang mga botante kaya, ang binabasihan kaya, saroon na dyan ang mga performance, accomplishment, educational background, work experience, government service experience, family background, kadakol na kinokonsiderar, lalo na ugali, importante bagaan ugali kan sarong kandidato. Pipinta pa yan kung sa baraha, inahanap mo tong Ace of Diamond. Igahanap mo the highest ace, pinaka makamandag na alas sa baraha, iyo po ang diamond. Sunod dyan ang Ace of Heart, and ang pantulo Ace of Speed, and pangkaprit dyan, pang ultimo ang Heart of itong garo kalunggay and design. Yan ang apat na alas. Pero sa mga apat na alas, ang pinaka mga requirements yan para makompleto maging quadro de ace ka. Garo yung requirements ka na mga nagkakandidato na hinahanap ka na mga butanti. Saro-saro yan na pinipinta. Iyo baga. Kaya po, kamo kung nahapoton, kung lumaban man ang God, as in magtugot si Mayor Madel na sinuno ko naman ang palabano na mayor sa masunod na eleksyon sa Iriga, as in ang makakalaban sa Team 1 Iriga, Rex Oliva, sa mga sorosorbi sa Facebook, ano man ang God ang sendong pipilion sa pagka-mayor. Yan baga, mga apot sa naman yan. Pero dapat, igwa pong maurag na basihan. Bakong basta sa nasurvey, dapat igwa ano ang rason. Halimbawa, kung may basihan na kung ano ang dahilan kung tano tayong pinili. O dapat may rason kung nag-iyo, ano ang rason. Kung nag-abo sa sarong kandidato, ano man ang rason. Bagong iyo po, o kaya dapat arog ka yan. May mga sorosorbi pa nga na naguluwa sa iba.
sa mga kahaputan man, personal kan ibang tao. Kung an maglaban da ang congresswoman, si Madel sa Rinconada, an makalaban da si aspirant Governor Mix Villaferte for congressman sa Rinconada, si Semen niya sa dawaan sa endong pipiliun. May mga personal na mga taong hapot naman kayan. Sa mga nagkakasarabatan, nagsasaod, nagsisimba, minsan pagluwa sa simbahan. Uy, amigo, barita ko nga, araw ka niyan malaban. O kung anduwa nga malaban, kisay ka nga dyan. O. Although po ang buto is sagradong bagay ini. Na ikalang na pwedeng makaaram kung sisay ang gusto mong dapat butuan. Pero, ang butante, may pigasususog yan ng mga, kumbaga sa panuntunan, itong garo guidelines sa sarong magkakandidato o requirements man. Kung sinda, kapable, asin bagay o angay sa posisyon na sa indang dadalaganan. May mga example kita, may mga senador na naiilihir, na mga maluluya man sa pag-perform kan sa indang sinumpaan na trabaho na ma-perform ng tama, asin husto sa trabaho ko mo mga ilihidong senador. Pili lang sa mga guramoy ang mga nagpi-perform ng talagang taratao, asin nababagay sa posisyon na sa indang pinagdalaganan. Igwa dyan na ibang senador, nagaro na labuton ang tukawan, managiginibo kung dahil man nakakapag-perform ng na husto. Sa mga pag-revisar, paghahaman ni mga lay, lalo na sa mga argumento kan paghahaman po nin mga lay. Ano ba dyan, kulang man ang knowledge sa mga lay. Ano ba dyan, talagang mga taratao. Kaya dapat ang pagpipili ng kandidato, itong talagang knowledgeable as in bagay sa kwalifikasyones kan sa endang educational attainment. Igwa dyan mga artista, Arog Kilito Lapid, Bong Revilla, Manny Pacquiao, nagiging garana sa naman nito mga sikat dahil sa endang pagiging artista. Pero kung sa performance ang pag-uurlayan, daog sinda kan ibang mga senador na talagang tama, suited sa kwalifikasyon, edukasyon na sa endang pinagdalaganan na pwesto. Kaya dapat kita man, may konsensya man kita na mga maboto na nabutuan ta sa maabot na 2022 election. Ito talagang karapat-dapat na mga kandidato sa posisyon na sa endang dadaralaganan. Bueno, inabot na ako nin oras sa pamaaram sa lado teknikal. Si Engineer Charlie Binaobra, yan man si Chief Tony Aguilar. And sa information, si Rodel Cesar, yan man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang samang finance manager. Yan man sa transmitter site, si Lindon Toralio and si Jimmy Guanzon. Ini po ang Sendong Kabicol Connection. Joey Habana, salamat tabi kan Sendong